Пиртен чылайӑшӗ пенси пирки шухӑшласа та каймасть. Анчах ҫав вӑхӑтрах эпир ӑна ӳстерме тата ватлӑх валли уйӑрса паракан укҫа-тенкӗпе паянах хамӑрӑн пурнӑҫа хӑтлӑрах тума пултаратпӑр. Малалла кун пирки тӗплӗнрех эпӗ вара сирӗнпе сыв пулашатӑп, чипер юлӑр. Наследие тата Промагрофонд патшалӑх тытӑмне кӗмен пенси фончӗсенче кашни клиента пенси мӗнле йӗркеленине ӑнлантарса параҫҫӗ. 2015-мӗш ҫул вӗҫӗччен пирӗн пенсин пухӑнакан пайне уйӑрса ӑна пӗр-пӗр фондра упрама май пур. Ҫак укҫа-тенке еткерҫӗсем те илме пултараҫҫӗ. Анчах вӑл ӳссе пытӑр тесен шанчӑклӑ фонд суйламалла. Чи малтанах вӗсен рейтингне пӑхмалла. Промагрофонда та, Наследие те рейтинг агентстви чи пысӑк паллӑ панӑ. Унсӑр пуҫне клиентсен шутне те компани хӑҫан йӗркеленнине те шута илмелле. Наследие 22 ҫул ӗҫлет. Чылайӑшӗ ӑна Норильский никель ятпа пӗлет. Хӑйсен пенсине кунта хывакансене укҫа-тенке тавӑрса пама пуҫланӑ та ӗнтӗ. Пӗлтӗр пенси илекенсем валли пӗр миллиард ҫурӑ уйӑрнӑ. Кӑҫалхи пӗрремӗш ҫур ҫулта 500 миллион тенкӗ. Патшалӑх тытӑмне кӗмен фондра укҫа-тенкӗ ҫухаласран хӑрамалла мар. Вкладсене страхлакан агентство Наследипе Промагрофонда страхланӑ тытӑма кӗртнӗ. Урӑхла каласан, сирӗн пенсие патшалӑх хӳтӗлет. Унсӑр пуҫне фонд специалисчӗсем укҫа-тенкӗ мӗнле ӗҫленине те кӑтартма хатӗр. Промагрофондпа Наследие патшалӑх проекчӗсене пурнӑҫа кӗртеҫҫӗ. Фондра пуҫтарӑнакан укҫа-тенкӗн пӗр пайӗ региона инвестици пулса таврӑнать. Унпа социаллӑ пӗлтерӗшлӗ объектсем тӑваҫҫӗ. Чӑваш Енре акӑ каяшсене тирпейлекен комплекссем хӑпартма пуҫланӑ. Шупашкартине кӑҫалхи утӑ уйӑхӗнче туса пӗтерӗҫ. Ҫӗнӗ Шупашкарта та хӗрӳ ӗҫ пырать. Вӗсене хута ярсан тинех ҫӳп-ҫап ыйтӑвӗ татӑлӗ. Промагрофонд тата Наследие клиенчӗсем вара ҫак ӗҫре вӗсен тӳпи те пуррине пӗлеҫҫӗ. Вӑхӑт иртсен вара укҫа вӗсен патне пенси пулса таврӑнӗ. Ҫакӑн йышши яваплӑ проектсене асӑннӑ фондсем малашне те пурнӑҫа кӗртесшӗн. Хӑйсен ачисен пурнӑҫне хӑтлӑрах, илемлӗрех тӑвас текенсене вара вӗсем хӑйсен йышне чӗнеҫҫӗ.